Head Lauri omaksed, head sõbrad. Läheme nüüd 34 aastat tagasi. Muidugi rääkida on mul palju, kui oled Lauriga elanud, õppinud ja töötanud koos 20. sajandist ühe kolmandiku. Siis muidugi ütelda on. Aga ma piirdun sellega, mis on mul meeles Laurist kui ministrist. Ja algan vast sellega. Ennem Lauri oli 14 aastat ministriks Väino Rätsep. Tema sünnipäev on nädala pärast täpselt. Ja tema saab 94 aasta vanuseks. Laur tuli päeva pealt tema asemele, kui Väino Rätsep sai 60 täis. Aga selle töökoha ta sai erakordselt keerulisel ajal. Ja ühiskond pulbitses. Olin Lauri asetäitja alates 1. jaanuarist 1989. aastast. Ja sellest on mõnedki asjad meeles. Kunagi tuli ministeerium mingisugust kompensatsiooni taotlema keegi mees. See, mida ta taotles, oli 1000 rubla. Aga mõne aja pärast ta tuli tagasi ja pöördas ümber ja kirjutas veel ühe nulli sellele kompensatsioonile juurde. Niisugused ajad ja niisugused avaldused. Selle ajal oli meil sõbralikud suhted Moskvaga. Et arstid, kes käisid arstide nõupidamisel, vist ei olnud kõiki sidemeid ära rikkunud. Igatahes Lauril olid väga head suhted tollase tervishoiuministri Jevgeni Tšasoviga. Tšas on ju kuulus üle maailma kuulus kardiokirurg või kardioloog ja tema oli Kremli patsientide ihuarst. Ja ma ei teadnud, miks siis just Laur palus ühel hetkel minul temaga kohtuda ja avaldas oma soovi. Aga ja ma esitlesin siis ennast Tšasovile kui Laur Karu saadik ja Tšasov oli väga lahke minu vastu seda kuuldes. Kohe naeratas ja ma nägin, et see oli hästi soovitatud siis. Ja ta ütles, et püüab igati seda Lauri soovi täita. Probleemid olid tollal Tallinna joogi veega. No minul oli see sanitaaria osa oli katta ministeeriumis ja seepärast olid siis niisugused probleemid minul. Toorvee puhastamiseks oli vaja koagulanti, aga Venemaa avarustest see koagulanti Echelon nüüd kuidagi jõudnud pärale. Ja nii, et koagulanti oli veepuhastusjaamas ainult poolteiseks päevaks. Ja see oli niisugune katastroofiline olukord siis. Ja nii, et mina läksin siis televisiooni ja palusin inimesi seda arvestada ja hakata joogivett keetma. Kuid Laur rääkis sellest ka Indrek Toomele. Indrek Toome võttis suure nõupidamise kokku ja sõitsime varsti
veepuhastusjaama. Seal oli siis veel rohkem nõupidamisi ja nõupidajaid. Vaatasime ekskursioonil, kuidas see kõik see käis seal veepuhastusjaamas. Astrid Saava oli selleks ajaks juba töötanud seal mõnda aega ja midagi korda teinud. Kuid meile ja minul jäi see meelde, ma olin töötanud ka TPI-s selleks ajaks, Henno Siirde, kes oli osaneerimise tehnoloogia eestvedaja. Ja nii, et sellel nõupidamisel veepuhastusjaamas siis tema esines ja teda võeti kuulda ning hakati töötama selles suunas, et veepuhastus käiks mitte kloreerimise kaudu, vaid lõppuhastus, vaid osaneerimise kaudu. Aga see võtsa aega. Nii et Tallinna linn sai osaneeritud vee sai 97. aastal, siis kui Lauri enam ei olnud. Aga Laur oli ennem isegi öelnud seda korduvalt, et tema ametites on olnud nii, et ta on algatusi teinud ja algatused on käivitunud, aga ta ei näe nende realiseerumist. Selleks ajaks on ta juba uues kohas või siis hoopis, nagu elu näitas, siit ilmast lahkunud. Minu töötamine tervishoiuministeeriumis langes kokku doktori väitekirja kaitsmisega Moskvas. Ja see läks üsna libedalt ja püüdsin oma kogemust siis ka Laurile edasi anda. Sest temal oli ju tohutu materjal juba kogutud selleks ajaks ja oli vaid kokku kirjutada vaja. Ja ma soovitasin, et värvata abilisi selleks. Aga Laur ütles, et ei, seda tööd ei saa ma kellelegi anda, seda ma pean ise tegema. See oli tema auküsimus. Aga tema koormatuse juures jäigi see töö tegemata. Aga no vahepeal ajad muutusid ja nii või teisit oleks meditsiinikandidaadist saanud ümber tegemise teel meditsiinidoktor, nii nagu need asjad sel ajal käisid. Lauri tegevus tervishoiuministrina sai otsa 90. aastal. Ja võimule tuli siis ülemnõukogu valimiste järel Edgar Savisaare valitsus. Ja Lauri ütles selle peale, et kui tuli uus valitsus, siis vahetatakse ka kassid hoovi peal välja. See reegel töötab siiani. Asemele tuli võimekas ja terava mõistusega neurokirurg Andres Ellamaa. Ega midagi tema kohta ei ole halba ütelda. Ja Laur moodustas aga siis ETAKi, Eesti tervishoiuarenduskeskuse, mille esimene direktor ta oli. Ja viimane ka. Ei, vist ennem seda oli veel keegi teine, aga nii ta oli. Tööd ETAKis oli ta küllalt, sest ravikindlustuse seadus, andlus ja kaadrid vajasid paika panemist. Sellest olid huvitatud nii minister Ellamaa, kui tema järel ministriks saanud Andres Kurk. Ja ravikindlustus ise käivitati 1. jaanuarist 1992, kuid seadusandlus ja seadus käivitati ise nõukogude perioodil veel. Aga täna Lembit Allikmets ütles meile, kust see kõik alguse sai. Võib-olla ikka, et oligi niimoodi, et need Saksamaalt toodud paperid ringlesid Tartus, aegajalt sattusid siis Lauri, no jah, aga eks ta jagas seda kellelegi, ma arvan küll. Ja nii, et kui Tartu arstide liit loodi, siis nende üheks nõudmiseks oli ka ravikindlustuse üleminek. Viimast korda
kohtasin Lauri rahvusraamatukogu söökla uksel. Ja ka seekord piirdusime ainult tervitusega. Ja mäletan hästi, et Laur oli heatujuline ja mäletan silmapaistvalt head jumet. Ja paari päeva pärast ta enam ei olnud. Aga ütleme nii, nagu Laur ütles sõber Toomas Suti surma puhul, ka see käib elu juurde. Lauri tegevuse kokkuvõtmiseks korraldati 1997. aastal mälestuspäev Sotsiaalministeeriumis. Mida toetas sellel ajal minister Tiiu Aro? Ja nende lindistustega, mis seal tol ajal olid, olid vahepeal küll juba arvamised, et nad on kadunud ja kaotsi läinud, kui tütar tuliki leidis, need olid üsna avalikult olemas ettekanded sellest ajast, 97. aastast. Ja nende läbitöötlus vist on veel osalt ees. Kui nad leiti ja see minule teatavaks sai, siis tuli ka minule niisugune tõuge, et oleks põhjust ja vajadust uuesti korraldada Laur Karu mälestuspäev. Ja seda mitte üksnes perekondlikus ja sõprade ringis, vaid riiklikul tasemel. Ma selle teema sõnastasin niimoodi. 3,5 aastakümmet Eesti tervishoius ja sotsiaalvaldkonnas edasiminek, paigalmars või tagasiminek. Pidasin silmas valdkondade arengu hindamist Lauri mõtete alusel. Ma sain küll ei sotsiaalministeeriumist, aga päris mõtet ei ole veel kõrvale heidetud, kuivõrd Eesti haigekassa toetas seda. Ja ma pöördusin Riigikogu sotsiaalkomissioni poole, et ka nemad toetaksid seda tõesti riiklikult tähtsat küsimust. Me ei pea rääkima ainult, mida ja kuhu me peame jõudma. Meil on vaja analüüsi, mis meil läks korda ja mis meil on puudulikult tehtud. Aga veel kord ravikindlustusseaduse näitel sellest. Laur tõi ravikindlustuse kaasa Tartust. Jõustas seda ministrina ja võeti vastu ta nõukogude ajal veel 1991. aastal. Ja meie täna ka siin olejad naudime selle seaduse olemasolu, sest me saame arsti abi selle seaduse kaudu. No, natukene kimp inimesi on sellest ilma jäetud. Need on eluheidikud ja loomeinimesed. Aga teistele on ravikindlustusseadusest suur tulu. Nii et au Laurile. Tänne.